Kambe hi swi vula hi leswi, data kumbe data? Anyway, a swi na mhaka. Na swi tiva ku ri ku va u famba na minkarhi tanihi content creator kumbe muchudeni, swi na nkoka ku va u tshama u ri na data. Hikokwalaho ndzi khome LTE data bundles. Maxaka vona, byela mina ku ri na Telkom yi ku pfuna njhani ku va u famba na minkarhi. Ti veka xiyimo xa kahle xa ku va vhela u ti winela LTE bundles. Ku na swipimelo na swinawana leswi vekiweke. #TelkomConnectSA.